Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV r torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aziya onorar muúntu ekkán zoruliya message loi aitó mone hoór. Age Allah cúkuriya, ar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Aziyar tarík óilde 10 tarík, 12 mac, 2024. Aziyattún añí muhátaib óiyum de Arkanor zobinor bútoror adde Bangladecor muhajir kemot, ziín niki e duiyán zagar mazé, duiyán decor mazé miliyóre añárar Rohingya koum asé, sóiyi hók sine de, hókolla báfedde, nizor decólla báfedde, endilla maar fuain zodi tákodde zodi óile, añárattú ekkán dec asé de yían, añára decót zaiyum boi de yían, dilor mazé zodi tákedde zodi óile, añí onorar hañsé ekkán gura mikká ekkán hotá hoiyum. Tóile hotá yíanoré onora zodi fúnile, amol goille, onorattú ehsas óibo, ar ziyán hoi yían goríbolla zaito mone hoó. Añára bicí deri óite lóti zulúm háir. Ehón Arkanor zobinor mazé incállahu taala Allaye hontú duaré kobul goijjé hoói nofári, har dua kobul óiye hoói nofári, ki masum ókkole genocide háiye de, zulúm háiye de, mori giyé goi de, tarár duaré kobul goijjé, náki boro boro hókkani robbani alem ókkol Arkanor zobinor mazé cóhid ói giyé de, tarár duaré kobul goijjé hoói nofári, náki añárar fororanicí maa boinain hodún ziíne niki zulúm ottasar háiye, rep ókkol háiye, ítarar duaré kobul goijjé hoói nofári. Tóile Arkanor zobinor hálotoré añáráre zendilla zulúm goijjé, endilla gorí zulúm goríyoré, ze zulúmor bodola, zulúmor bodola zulúm goríyoré, añárattúno ehón Arkanor zobin yían añárar átot aná forer. Añárattú sairó mikkáttún endilla ki nam hoóde kamiyabir dorozar mazé añára aigíyoi goi. Ziyán niki ziyán ziyán gorá fore yían yían gorí félaiyí Rohingya koume. Ehóno de borbolir kéla las. Fisóttu bóle borbolir kéla, tóile borbolir kéla ówa baki asé. Borbolir kélat cámil añára Rohingya koumor nojuwan ókkol ziínottú niki Allaye gairot foida gorí diyé, nizor otónor kiyal foida gorí diyé, maa boinainde zulúm háiye de iínor bodolaré loibolla erada asé. Bái ain iín Arkanor zobinor mazé eit ói zagói. Ziíne niki onora, onora óite, añára óite, añárar maa baf óite, onorar maa baf óite beggúne entezar gorí roiyé Arkanor zobinor borbolir kéla. Etodin ziín niki sóñço bolir kéla accíl, íin kéla yó ói giyé goi. Ehón fainal kéla solibó de. Fainal kéla solibó de eçé, etodin bái ain dile moholok molok accíl de accíl. Zaimne daimne, zaimne daimne, zaimne daimne, endilla accíl de accíl. Tóile ehón íin félai diyóre onoráttu ei last thaimot óile ei borbolir kélar mazé zodi cámil óito mone hoódde zodi óile Arkanor zobinot onora ehón cámil ói zaigói faribá. Kiyólla cámil gorá foredde ná bóle? Ebba homot añárattún 40 óite 50 házar foijjonto añára Ruáingga koumottún dorhar. Tóile 40-50 házar iín ene ek farattú zodi ekzon ekzon loile Arkanor zobinor farattún ek uggúa somazottún uggúa uggúa zodi manúic loile, fuain loile 50 házar óibo falla. Añí onoráre ekkán hotá hoóidde riya. Tóile 50 házar óibo falla. E 50 házar íba azi eéngorí dawot di kiyá luwa forer? Añára Ruáingga koum hodún así? Hoódde 40-50 lak así. 40-50 lak tákile 1 lakottú ekzonor dua Allaye gairat duan, insaniyot, añárar maa boinaindor bodola loiyar, endilla lakór mazé ekzon nái de néki? Lakór mazé ekzon nái de né? Añí hotá yián hoiyúm. 1 lakór mazé ekzon óile dua 40-50 házar ói zagói. Tá aziya eéngoríyoré Arkanor zobinottú kiyólla dhak mara forer? Tuáñra aiyó, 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 eén hoói hoói kura dhake fán gorí gorí. Añára ki kura óiye de néki? Añára ki goru sól óiye de néki? Añáráre dhaha forer. Tará manúic, añára manúic noó, eén óiye de néki? Añára obáiyain, ei yíanoré gairot gorí. Añáráre kiyólla dhaha foittó? Añára zaiyum de. Añára zaiyum de éçe, añára éçe óiyum de. Ehón laáci homaz komeriya. Ebbar homot. Onorá báiyain zodi Arkanor bútottu adde, Bangladecór muhájer kemottu nojuwan ókkol, ebbar 2-4-5 házar gua, ebbar 2000-3 házar gua fuain zodi abbar zodi cámil ódde zodi óile, Allar hañsé zuab di faribá. Añárar báiyain gáyeli ór, cóhid ór, yían ítara zagar mazé onoráttu zaa foredde. Fottí din laráit asé de tolla, larái gorédde tolla. Toi yíanolla bóli báiyain, onorá zodi endilla sóiyi Ruáingga maiya biyaiyé de zodi báiyain tákile, sóiyi gairot bon nojuwan ókkol zodi tákile, onorá shortcutor mazé ei 12 macór no furaite onoráttu add ói zagói foribó. Ei 12 mac no furaite onoráttu add ói zagói foribó. Onorá add ói zaigói baade añárattún borbolir kéla cúru óibo de. Onorá yó zodi nozor, add no ódde zodi óile, Allaye honó no rakíbo, Allaye honó surot gorí félaibo. Abar onorá zodi no gile, onorá zodi add no óile, añára add no óile, ítara gorí no faribó. Abar endilla no dhaijjo. Añára de onoré ze Allaye banaiyé, e Allaye añárar ze honókkan muckilatoré asán gorí di fare, añárar ze honókkan zorulotoré fura gorí yó di fare. Toi yíanolla bóli añára báiyain de bout bosór foijjonto ikká no ikká, ikká no ikká, ikká no ikká, endilla mazé accílam. Ehón ikká de ikká iín no goríyoré, añárar murubbi ókkole ziyán hoór, añárar murubbi ókkole ze icára gorér, ei icára mozin añára Arkanor zobinor mazé zaiyóre añárar hókkoré añára loigói. Añára onorá ziín niki baáre ziín niki bói roiyí, ar baáre onorár uzu ziín niki sai roiyí, ude onorár uore tuakkul goríyoré, bóroca goríyoré, agalla baade Rosul, añárar Ruáingar maiye biyaiyé de fuainde gorér, añára tarár zorulotoré fura gorí diyum, añára tarár uzu saiyum, añára tarár fisóttu tákiyum. Endilla hoiyóre roiyé de asé báiyain, báiyain inor acáre fura goró. Incállahu taala onorá yó monzile moksud foóñsi faribá. Ze báiyain de niki baáre mehénnot gorér, báiyain íno monzile moksud foóñsi faribó. Toi yíanolla bóli aññí aziya e hotágan hoibálla bóli onorár muntu aigiyé, onorá fottí eggúa aziya 1000 bóli, 2000 bóli, 5000 bóli, 10,000 bóli, eén no. Allaye zaré niki insaniyot golai di raikké, Allaye zaré niki gairot bondi raikké, gairot di raikké, musolmani gairot, imani gairot zar bútor diyé, te gúmot tái no faribó ar. Íte gúmot tái no faribó ar. Ankorib honíkke sibi dóri rai no faribó de, endilla thaim óibo. Éçe endilla Arkanor zobinor mazé larái goittó zaiba de éçe honó kiyóttu ezazot luwa no foribó. Alem ulama ókkole hoódde fúnor, no beçittú ezazot luwa foribó, no ma bafottú ezazot luwa foribó, no bái boinindóttu ezazot luwa foribó, no aijja baijjattú ezazot luwa foribó. Añár mon issá motin. Añár mone hoóde endilla. Hoçé zodde? Allar rastar mazé zodde tolla. Allar rastar mazé jihad goittó zodde tolla, tuáñr mon issá motin zai faribá. Éçe tuñí éçe ma bafor hotá no mani giyó deri, boddua diyé deri, tuáñttú boddua no foribó. Beçir hotá no mani giyó deri, beçiye boddua dile boddua no foribó. Ekin ekálar sáte zodi iman basaibálla, ma boinaindór bodola loibálla, endilla laráir moidanot zodde zodi óile. Hotá buzí faijjó né bái? Azi añára hoóir, onorá añáráre gail diba. Tuáñra hoibáre, tuáñra zai no faró uçáin, endilla hoibá. Onoráre yar agor bidiyó mazé yó hoiyí. Añára zodi ehón hoilé, ehón zoiyar bútore, no zoiyar bútor no. Ódode añára no gilíyo, ehón zodi laci no zailíyo, onorá ze báiyain une niki ham goríba, ham gorór, báiyain inor zendilla niki hajot ókkol fura gora foré, zorurot ókkol fura gora foré, añára hañdi fari, rañdi fari, hórat magi fari, zeéngorí fari éngorí, añára íin zorurotoré fura goríbolla ódode kucíc gorí. Hotá buzí faijjó né báiyain? Toóu onoráttu gail diya no foribó, onorá ká zai no farór, añáráre ká di feçór? No, añára onoráre di feçáitto no. Beggún zodi moidanor mazé larái goittó gilé, moidanor mazé larái goríbo de ítara, háibo ki, loibo ki? Allah dibo, thík asé, kucíc to gorá foribó. Cesta gune bola dur, cesta to gorá foribó. To cesta gorí zaiyó, onorá zorurot fura gorí zaiyó, táa foribó. To yíanolla bóli kiyóttun zorurot fura gorí diya foribó, ar kiyóttun plan ókkol, siyasot ókkol iín gorá foribó. Ekkán laráir moidanor mazé larái goitté, ekkán laráir moidanor mazé sairgán fañssán torika ókkol lage. Toi iín sairgán fañssán torika zodi ekku fúañti ek dhoilla zodi sole de zodi óile, laráir moidan yíanor mazé honódin cúm no zaibo, annain baade. Toi incállahu taala añárar Rohingya koumor self defense gorédde, larái gorédde, ARSA tonzim ibár ziín niki kanun ókkol asé, ze sairgán fañssán zinis, torika ókkol lage, iín beggún ekku fúainna soledde tolla, aziya Arkanor zobinor mazé ei Rohingya koumor Arkan Rohingya Salvation Army ekku fúainna gorí soli zaiyére, uore baade, usol tokkat baade, nisor tokkat mazé ar no zade. Acá gorí de bái buzí faijjó bála lage. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre etukkún saiyó de yíanolla fottí ekzonolla cúkuriya de.